Puila no joto lukurong ithani koimu ani munai Supriya Debroma bo MBB college ni student 5th semester ni bini sakhamya bo tabo ILS hospital o tai bini operation bini brain no thui kama bage bono tabo operation khanya nango tai bini tabo operation khanya hingke thui nango bini thui ni group O positive hingkai tai bono Puila GB hospital o admission khaimani pore a jaga 8 din ba 7 din haiton jaka amuni pore bono o jaga refer khaike ILS hospital o tui haikya hingke tabo operation ro khainani belai khe rang pusani problem sung khagori borok rang pusa rok karinani belai khe kosto tongnai khe abagoi nongni suba mung nango tai thui tinini bisingo bini thui O positive thui nango tai kono thui accept khaya borok a O positive je runam sungui tong hajara je O positive thui tongnai rok runam sungkhe contact number rok rijak no aro jogajog khaidi tai operation rokni bagui rang rok nangui tongo belai khe amuno bono rok chubana musungkha hingke screen o ang account number tai detail jotono rinai chini para hingkai Chondidas para tai amo account number ruma jagarok joto details rinai norok je chubana musungnai tongkhe chubadi tai nongni chuba mung nango bono kahamke tubunani belai serious condition o abagoi je chubana musungnai chuba khe belai khe sanai asukno।